Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi karrama bani Adam wastafa minhumul ulama wa ikhtara minhumuz zuhada wal hukama wal kurama وفضل منهم العارفين بالله والصفات والأسماء وأذاقهم لذة المحبة وأطلعهم حقيقة السماء والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد إمام الرسل والأنبياء وعلى آله وأصحابه السادات الأولياء وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرب ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib, tuan-tuan guru, terlebih khusus yang berhadir di hadapan kita ada Al-Habib Anis bin Salimin Al-Ghaif, ada Al-Habib Hamzah Al-Ghaif. Tuan guru, suara beliau ajib jiddan. Masya Allah. Tuan guru Kiai Haji Mahmud Syarkani Al-Banjari beserta guru-guru yang lain, ini banyak benar di muka ini lah, Masya Allah. Dan yang bertakan ngarang-ngarang pian, namun tidak mengurangi rasa hormat dan ta'zim ulul. Yang kita banggakan, yang kita hormati, yang kita muliakan, hadirin sekalian, jamaah haul Datuk Kalampayan, mudah-mudahan kita berataan mendapatkan ridha dari Allah, mendapatkan syafaat dari Rasulullah, dan mendapatkan nazrah atau pandangan dari Datuk Kalampayan. Amin ya rabbal alamin. Syukur alhamdulillah, Allah kita panjatkan karena Allah telah memilih kita untuk berhadir ke tempat ini. Sebuah tempat yang insya Allah di sini akan dijadikan raudhah min riyadil jinan, satu taman daripada taman-taman surga. Tempat yang telah diberi nama oleh seorang, diberi nama Raudhatul Anwar. Insya Allah tempat yang akan dijadikan majlis, majlisnya diberi nama oleh orang mulia dengan nama Raudhatul Anwar, diberikan sama dengan nama ini. Mudah-mudahan merupakan isyarat dari beliau bahwa beliau meridhai dan merestui ini majelis. Dan mudah-mudahan kehadiran kita di tempat ini bisa menjadi penyebab kita menjadi orang nang beruntung dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat beriring salam selalu kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat dan seluruh pengikut beliau ila akhir zaman. Hadirin sekalian rahimakumullah. Di dalam bulan Syawal ini banyak benar wali-wali yang diwafatkan oleh Allah. Nah, kalau di benua kita yang ada di Kalimantan Selatan, yang pertama tentu kita mengingat akan haulnya Datuk Kalampayan. Yang kedua, kita mengingat akan haulnya Hadratus Syekh Tuan Guru Kiai Haji Ismail Al-Banjari Kampung Melayu. Dan banyak tuan-tuan guru yang lainnya. Di Sebamban ada haul wali besar yang kemudian menurunkan marga Al-Idrus
bertebaran ada di Kalsel khususon dan di lain-lain, yaitu Pangeran Syarif Ali Al-Idrus Sebambat. Bulan Syawal nih juga di Jawa banyak 6 bulan Syawal nih, kayak Habib Soleh Tanggul, Al-Habib Abdul Qadir bin Hussein As-Segaf, abahnya Habib Taufik, dan banyak lagi wali-wali yang lain. Nah, malam hari ini kita fokus kepada seorang wali yang tentunya kebesaran beliau kada diragukan lagi. Kealiman Sidin, jasa Sidin, masyhurnya Sidin, terkenal di mana-mana, dikenal di mana-mana sepanjang masa, yaitu Al-Imam Qutbul Bilad Maulana Muhammad Arsyad bin Abdullah bin Abu Bakar Al-Banjari. Mudah-mudahan kita dapat pandangan beliau. Datuk Kalampayan dilahirkan pada malam Kamis jam 3 subuh pada tanggal 15 Safar 1122 Hijriah di sebuah kampung atau desa yang bernama Lok Gabang, Kecamatan Astambul, Martapura. Datu terlahir dari pasangan yang saleh dan solehah. Abah Sidin yaitu Syekh Abdullah, Mama Sidin bernama Siti Aminah. Abah Sidin asalnya dari India. Wa kana Abdullahi Banjar Hindiyatan mansya'an wa Lok Gabang maskanan, dan seterusnya. Abdullah abahnya Datuk Kalampayan diam di Banjar, tapi bukan asli orang Banjar. Sidin orang Hindia, orang Bollywood. Bollywood itu kampung atau negara yang sekampung lawan Shah Rukh Khan, Salman Khan, Amitabh Bachchan, Hrithik Roshan, Kareena Kapoor, nah, Preity Zinta, membaluang pipinya tuh bro. Di India tuh Masya Allah pian tahi payo. Coba dengerin lagu India tuh, kui batahe yang payo aja batahe di sana. Di Kapuas nih kita payo kui batahe. Tapi persisnya di mana di India kita kada tahu lah. Abahnya Dato tuh yang jelas sambatannya di India, tapi kita kada tahu Indianya India mana. Pian kalau mencek di dalam sejarah, ternyata India itu banyak mencetak orang-orang alim. Banyak di India tuh orang-orang alim. Jangan kita pikir bila tak dengar ngaran India, pusat mencuhong. Itu aja. Jangan kita pikir kayak itu. Di India tuh banyak orang alim, tau lah. Nah, bubuhan Kandahlawi itu di India. Biasa lo pian melihat kitab Fadilatul Amal. Kitab Fadilatul Amal. Biasa bubuhan jamaah tabligh. Pengarangnya Syekh Zakaria Al-Kandahlawi. Itu India. Syekh Zakaria Kandahlawi itu India. Pengarang kitab Fathul Mu'in, Syekh Zainuddin Al-Malibari. Di India. Jadi Masya Allah lah orang India tuh hara-hara ternyata. Ramadan tadi waktu kita umroh, kemudian kita satu malam umpat taraweh kepada muridnya Sayyid Muhammad Al-Maliki, Syekh Usamah namanya. Syekh Usamah tuh kalau Zidin pakai imamah rupaannya persis Sayyid Muhammad Al-Maliki. Syekh Usamah ini pas kebetulan kita belang ke situ, malam itu tapa imbai lawan buhan India. Datang buhan India nih, minta ijazah macam-macam lawan Syekh Usamah. Al-Maliki minta ijazahnya. Diberikan oleh beliau. Nah, kemudian si orang ulama dari India ini ditakoni oleh Syekh Usamah. Bagaimana pengajian di India? Bagaimana majelis di India? Apa jawab beliau? Alhamdulillah majelis yang diasuh oleh Al-Bagir orangnya sampai 3.000 orang. Ada yang sampai 30. India tuh banyak usianya. Nomor 2 penduduk terbesar di dunia itu India setelah Cina. Cina nomor 1 paling banyak usianya. Hanya di India. Kita Indonesia nih, dia tetap parak dengan India. Jauh hendakan nyawa India. India nomor 2
banyak manusianya di situ. Ternyata India tuh banyak memiliki orang-orang alim. Nah, termasuk abahnya Datuk Kalampayan yang kemudian berhijrah ke benua kita, kawin dengan Siti Aminah. Biasa. Allah memasangkan beliau menjadi pasangan yang serasi sama pada soleh dan solehah. Al-Quran memang menyindir, sudah ada loh. Apa jadi Quran tuh? Wazaniyatu la yankihuha illa zanin au musyrik. Wanita penzina kada pacang dikawini, kada pacang dinikahi kecuali oleh laki-laki yang sama levelnya dengan inya. Wazani napaleh. Pokoknya kayak itulah udah. Daripada menyunyupan nih pinggir situ. Yang zaniyatu la yankihuha illa zanin au musyrik. Wanita penzina kada pacang dikawini inya to kecuali nama ngawini itu lakian penzina jua atau lakian na musyrik. Ini sindiran sebujurnya. Sindiran bahwa jodoh kita itulah cerminan kehidupan kita. Bila kelakuan kita buntet, maka jodoh kita tuh rata-rata buntet juga. Bila kita panyupan, jodoh kita orang panyupan juga. Bila kita orang baik, insya Allah jodoh kita orang baik juga. Kayak itu nah. Tapi guru wajar. Ada aja tuan guru tak kawin lawan lahong. Tuan guru mengawini lahong, stop dulu pembicaraan Anda, stop. Kita teliti dulu, lahongnya kayak apa? Apakah lahong itu profesinya sekarang atau lahong itu profesinya masa lalu? Kalau inya masa lalu, itu kenapa dibaca biar? Masa lalu kemudian ia bertaubat, maka ia lebih suci daripada Anda yang mengatakan inya lahong. Paham? Orang tuh bahari jahat, wayah ini jadi orang baik, jangan disambati lagi. Bahkan Nabi mengancam tuh dalam hadis, ulun kada ingat hadisnya. Yang jelas maknanya kurang lebih kayak ini. Apabila ada orang jahat, lalu inya bertobat. Ketika inya sudah bertobat, ada orang masih mengungkap. Maka nang menyambati ini kada pacang mati kecuali tarasai maksiat nang kaya orang nang disambatinya. Kalau orang tuh bahari jadi lahong, lalu inya bertobat, kita nang menyambati, naudzubillahi min dzalik, kada pacang mati kecuali tarasai jadi lahong juga. Yo, bapak akal. Yo, makanya jangan nyambati orang. Orang tuh jadi maling. Lagi malingnya nambah hari itu disambat, inya wah ini jadi orang baik. Sudah. Nambah hari itu jangan diungkit lagi. Bila pian wani menyambati inya maling, pian nang menyambati itu kada pacang mati kecuali tarasai jadi maling juga. Naudzubillahi min dzalik. Inilah kemudian nang banyak maulah. Kenapa? Ini ulun soroti lah. Ulun soroti di kenyataan. Survei membuktikan. Kenyataan. Ini kenyataan. Ulun lihati abahnya menikah lan umahnya bahari sah. Sah, mama abahnya kawin sah, ada wali, ada saksi. Pokoknya sah menurut agama. Tiba-tiba, minta maaf, tiba-tiba ternyata anak nomor 3 tiba-tiba dihamili orang berdahulu. Ya aneh. Jakanya anak pamulaan ditiani orang, bisa jadi nikah mama abahnya tuh bahari kayak itu. Ini kada nikah mama abahnya sah, tapi kemudian anak nang di pertengahan tiba-tiba dihamili orang. Ada apa di balik ini? Ada apa? Oh, ternyata diteliti. Setelah diteliti, pasalah kuitannya ini apa ada? Cuma menyambati aib orang bahari. Orang tuh bahari suah GBHN. Gawi berdahulu hanya nikah. Suah GBHN nih. Bahari cuma inya betubat. Saurang menyambati taros. Gara-gara saurang menyambati pas diberi Tuhan kayak itu juga. Apa ada anak seorang tarasai juga kayak itu.
bahari menyambati anak kurang, pas anak seorang terasa juga. Naudzubillah min dzalik. Mudahan Tuhan nyelamatkan kita berkah. Makanya hati-hati benarlah. Nah, biasanya jodohmu adalah kualitas dirimu. Biasanya kayak itulah. Tuan guru mengawini jablay, jangan bingung. Kalau kok dibalik sidin mengawini jablay itu ada hikmah yang tersendiri. Nah, kenapa? Nang kita pandang tuh sisi hikmahnya gitu nah. Jangan mandang dohirnya. Iya tuan guru kada bakel. Bapak jablay maka dikawini. Nah, ini orang ini berpikir handap berarti. Amun orang berpikir pintar, untung inya dikawini tuan guru. Berkat dikawini tuan guru, ampihnya jablay. Inya umpat hadir di majelis murajan saban malam besalawar nang dingin gitu kena wah ini ampe sudah karena berkat tuan guru mengawini. Jadi jangan sangka jahat amun ada tetamu tuan guru mengawini jablay. Jangan sangka jahat lah sekali lagi nah jangan sangka jahat. Nah, jauh kisah situ bro lah. Aneh juga. Nah dipandang tuh bukan masa lalunya. Nih wajah ini nanti itihi. Amun kita maitihi masa lalu, pian kita di berataan bekoreng. Berataan banyak nang kada baik. Tapi nang diitihi ini masa wajah ini mau kada inya berubah jadi orang baik. Itu nanti tuh hingga mandang masa lalu tujar orangnya kada baik, tujar orangnya bahari kayak itu bahari buntungnya. Wah ini kan lagi mau hendak mau ngket nang bahari banyak kayak kita nih buntetnya ada nang shouting dua buntet banyak. Iyalah nah wah ini nah iyanya lah nang diitih itu. Nah hadirin sekalian, setelah kawin mama abahnya datu, lalu kemudian dianugerahi anak, diberi nama Muhammad Arsyad. Mulai lagi halus, sudah menampakkan bagaimana keluhuran budi pekertinya. Sampai-sampai waktu Raja Baelang Kelok Gabang, Raja Banjar nih, Sultan Kerajaan Banjar nih, asa kapingin hendak maharagu datu kalampayan. Kenapa makambari kapingin? Kalakuan datu ini maulah orang ketujuh. Jadi kalakuan sidin ini maulah orang tertarik gitu nah. Model kayak memberikan sesuatu maulah orang lain supaya rasa cinta tuh kuat lawan sidin. Ketujuh hati hendak memaraki sidin. Itulah datu kalampayan. Kada berataan lah kok kanakan kayak itu leh. Nya ada kanakan tuh nang kayak umur 7 tahun nang ada tahu di besa itu banyak lah. Sanuhan juga lalu hadapan orang tua betunduk bukan tot wara. Nah mesti betunduk orang tua hari kan putih. Wah udah jurang anak. Tapi datu kalampayan bagus akhlak sidin. Luar biasa pian. Mulai umur 7 tahun tuh nah nampak benar bagus akhlak. Itulah datu kalampayan melihat tuh nak ketujuh. Ini kita tuh berataan kita nih muha lain auranya. Ada muha na orang lain ketujuh melihat. Dah muha kada bungas kada, tapi orang ketujuh melihat. Ada na muha kada pandulak dipandang. Ada muha orang tuh bungas, tapi orang muar melihat. Ada juga bungas tapi orang kada ketujuh. Ada juga na muha seadanya, tapi keturunan payo. Ada juga. Muha seadanya aja bang, tapi bini 2, 3, 4. Muha seadanya, ini ngarannya muha seadanya, tapi keturunan payo. Ayo kata kawa nasib sidin nang kayak itu kan. Kata dihiri ini pemberian Allah Taala murni. Lah udah tahu aja siapa katawakan bukannya nek. Rajaki sidin ya lo kok. Lalu raja nih bari kapingin melihat bapak dah yang kawan Syekh Abdullah. Wahai Syekh Abdullah, anak sampian nina ulun hajalah nama haragunya. Ujar abahnya datu, amun pian hakon bawa umur 7 tahun sudah dibawa ke istana. Bapisah lawan kuitan dibawa ke keraton kerajaan.
Dibawa Datuk Kalampayan, diharago oleh pihak kerajaan, dididik, dilajari ilmu macam-macam. Mulai lagi halus sudah bergelut dengan ilmu agama. Itu Datuk Kalampayan. Sampai umur 30 tahun. Berarti Datuk Kalampayan diharago oleh pihak kerajaan selama 23 tahun. Selama 23 tahun ini banyak kejadian-kejadian aneh di kerajaan. Seperti apa? Prajurit atau abdi dalam istana itu rancak melihat bila malam-malam, tengah malam guringan, orang guring, Datuk Kalampayan guring, tapi awak Datuk tak angkat pada lantai. Nah, tarabang, mawan-awan. Nah, tak angkat awak sidin. Ya kawa lagi tak kayak itu. Ndak kawa, itu tuh mau kawa baangkat kayak itu tuh luar biasa. Ada hal-hal tersendiri. Kita tak alih guring paling kawan mindah. Kawan maalihnya. Misalnya guring sini, alih kawan ke sana. Tuh di pengantin barancak lagi. Berjaga malam pengantin, iya dah. Saleting seorang buka kawanan. Saleting salawar buka kawanan. Kalau warakan kawanan nang burung kangok-kangok dah. Jarak ke kawanan pakai bandang. Kakurse nya menjarat saltingnya. Bah bukaheun lagi buannya kena kejutinya. Bangun, orang mengawah jawab ancap bangun. Namana nang kalah utuh longor kana menang kursi kana mana. Ada aja kelakuan bahari nah kayak itu manusia lah. Ya Allah, macam-macam ya orang bahari itu pitual macam-macam. Ada ini kita mulai kisah bahari lalu ada muncul. Lombanya nih lomba memadamkan lampu duduk. Bahari kan lampu duduk tuh nang minyak gas besumbu, ada api. Muntong pakai kantut. Siapa nang kawah omajahi pakai kantut. Itu pemenangnya. Yang pertama, anunya 3 pesertanya kan. Pokoknya hadiahnya ganal kayak itu. Yang pertama, macol salawar. Bunyi kantutnya kayak model bernada. Model kayak itu. Ada aja lampau. Ada nang nomor 2, ano gaya bom keluarnya. Oh, duh, kayak itu keluarnya. Duh, keluar kayak itu. Kada mau panjah juga lampau. Nang ketiga, apa adanya sekali melurut salawar langsung pecah apinya. Kada lagi tak kantor barangnya kata keluar. Wow, benar kisah. Nah tuh kisah tuh ada lah maknanya gitu ya. Amu hakun disimbolkan adalah pahamannya lah. Ada manjada wajada. Siapa sungguh-sungguh pasti dapat. Walaupun kada pakai kantut, tapi pakai langsung barangnya menuyuk. Itu pahamannya manjada wajada buntungnya. Ulun ini dipasani perguruan bang. Seorang habaib memasani. Mun kawa cara mah tujar jangan tapi baru lucu lagi aja. Jadi membahanu ada coban bilanya tarik kayak langsung supaya jangan terlalu over kayak itu. Bagus perguruan madahi gitu ya lah. Tapi ulun sahuti pang semalam tuh. Ulun ni bipai kadepang mun lucu. Cuma pandir ulun bila orang dengar tertawaan. Itu warai. Mun lucu kadepang bipai jualan. Oh inggih aja sedan ya paham aja bahasamu tuh selucu bang ya. Aneh bahasa planet mana. Allah ya Rabb. Dah kembali ke kisah tadi. Lalu Datuk Kalampayan sampai umur 30 tahun di situ. Ketika sampai umur 30, Datu diperintah oleh raja untuk mengaji ke Makkah. Bahaji sekaligus mengaji ilmu di Makkah. Tapi sebelum tulak, Datu dikawinakan lawan bibini namanya Tuan Bajut. Orang istana juga. Orang istana, solehah, orangnya dikawinakan lawan Datu. Inilah yang tercatat dalam sejarah bini paling pertama Datuk Kalampayan, Tuan Bajut.
Karena sampai Sidin umur 105, total bini Datuk Kalampayan keseluruhan ada 11 ikong. 11. Mungkin beliau selalu 4 mungkin selama hidupnya. Jadi bila kurang pada 4 genapi pula 4 kayak itu kan. Nah itulah Datuk. Dan Datuknya adil. Babini labih pada adilnya Masya Allah. Rumah diulahakan sebuting seorang. Nah sebuting seorang ini rumah Tuan Bajut, Tuan Biduri, Tuan Lipur, Tuan Guat, Tuan Toadai, Tuan Gandarmanik, Ratu Aminah. Itu berataan diulahkan rumah oleh Datuk Kalampayan. Nah, Masya Allah. Diulahkan berataan. Adil Datuk nih. Masya Allah, luar biasa. Adil benar Sidin. 11 kumpulannya bini Sidin. Yang pertama, Datuk Bajut. Di mana kuburan Datuk Bajut? Ada di kampung Keramat Baru. Kita masuk di Pekauman, arah ke Datuk Bagul, tapi belurus. Jangan berbelok ke kanan, berbelok ke kanan ke Datuk Bagul. Belurus. Nah, di dalam makom tuh ada Datuk Bajut, Datuk Biduri. Di sana juga ada makom Syekh Abdul Wahab Bugis. Minanto nang dulu jadi kawan Datuk Kalampayan waktu dan Madinah. Khususan dengan Syekh Salman Al-Madani. Jadi untung kita orang Banjar ini untung 2 khalifah Syekh Salman ada di Banjar. Datuk Kalampayan dan Syekh Abdul Wahab Bugis. Untung benar. Nah, kemudian setelah Sidin kawin, maka ditinggalkan bini ini tulak ke Makkah. Tapi Sidin kada khawatir meninggalkan bini karena sabarataan ditanggung oleh kerajaan. Sidinnya ke sana, kerajaan nang membiayai, bini nang ditinggal pun kerajaan nang mengongkosi. Jadi itulah Datuk Kalampayan dan bini Sidin Masya Allah ikhlas mendukung Datuk tulak ke Makkah. Tulak ke Makkah kadang mungkin setahun. Orang bahari itu kayak itu karena tulaknya aja 3 bulan bakapal banyu. Bulik 3 bulan, setengah tahun di jalan wara. Mentulak di situ 40 hari lawas di jalan. Orang bahari itu kayak itu, makanya ONH ongkos naik haji bahari lebih mahal daripada ongkos naik haji wayahine. Pian bayar aja naik haji 200 juta misalnya, 4 plus 200 berapa misalnya, 4 plus. Itu masih murah dibanding dengan naik haji bahari. Bahari bila kada bersanggup beres berapa balik kada pacang kawa bisa kelaparan dalam kapal. Itu orang bahari. Amun zamannya Habib Muhammad bin Thahir Al-Haddad yang di Tegal tuh. Habib Muhammad bin Thahir, anak-anaknya kan jadi wali, kemudian Habib Alwi, Habib Hussein Jombang. Habib Muhammad bin Thahir Al-Haddad nih terkenal orangnya pemurah. Bila zaman orang naik haji tanpa imbai Sidin, orang sanggup kada bersanggup. Karena Habib Muhammad bin Thahir menjamin beratan. Sakapalan Sidin menjamin beratan. Mau tulak, mau bulik, bila tanpa imbai Sidin, dijamu Sidin semuanya. Han, nama-nama pemalar dasar kada bersanggup-nya. Malaran ada aja Habib traktir. Itu Sidin. Masya Allah, luar biasa. Itu zaman Sidin. Larang pian ongkos naik haji bahari. Wah ini murah. Murah. Nah makanya pian mun banyak berduit 4 haji itu jangan reguler plus 4T. Plus itu saraba nyaman, hotelnya Parak lawan Masjidil Haram. Tinggal turun ke Masjidil Haram. Mbah itu di Mina, andakannya di Mina Kadim, udah mau di Mina Jadid orang mandak. Nang bisa di Jadid itu nang reguler, nang biasa lawan masjid Parak, mun nang reguler jauh lawan masjid. Ada 6 plus nyaman benarnya, plus itu dasar nyaman. Nah, kayak itu tuh. Naik haji plus sebenarnya ada duitnya kayak tuh mudahan sugih berataan nah. Teman naik haji plus semuaan, satu pesawat di booking VIP ganti kursinya sama pesawatan atau VIP semuanya. Engkau wah mana ada nang itu leh. Udahlah. Larang engkau naik haji bahari. Tulaklah Datuk Kalampayan ke Mekah. Tulak Sidin. Sampai di Mekah, ditotalkan Sidin mengaji ilmu di Mekah 5 tahun. Selama 35 tahun mengaji ilmu di sana,
25 kali beliau melaksanakan ibadah haji. Jadi berarti 10 tahun ada datu nang kada 4 bahaji lah. 35 tahun di sana 25 kali melaksanakan ibadah haji. Mun umrah tuh kada kehitungan dah. Umrah tuh kada kehitungan. Ya orang-orang diam di Arab tuh biasa Ramadan nang di pedalaman tuh keluaran. Bubuhan badui-badui itu keluaran. Makanya biasa Ramadan tuh membludak manusianya. Apalagi 10 terakhir Ramadan membludak. Kada bahalapat lagi manusia. Nang tawaf nih kada pagetan. Manusia ini kada pagetan. Aduh. Paget dah awal lagi hidup ya. Malah diulang. Tawaf aja orang manusia membludak di sana. Itu bubuhan pedalaman tuh datangan. Perbatasan diperketat, dijaga oleh askar, oleh polisi. Nah itu tuh Ramadan. Nya bubuhannya mau unting umroh. Nabi Muhammad padilatnya. Bayarannya ginta larang. Nya pahalanya gana. Jadi patut aja dilarangi gitu kan. Nah, selama 35 tahun di sini beliau berguru dengan ulama-ulama. Guru Sidin Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi. Inilah orang yang pertama kali mencetuskan Al-Banjari kepada beliau. Dulunya orang tahunya Muhammad Arsyad, ya Muhammad Arsyad. Al-Banjarinya belum terkenal. Tapi setelah ada peristiwa, Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi menjelaskan satu pelajaran. Tiba-tiba beliau kada bisa menjelaskan kayak apa ini dalilnya. Pokoknya Sidin intinya kada dapat, gitu nah. Selaku guru yang tawadu, guru nang rendah hati, beliau berucap, anak murid sabarataan, adakah di antara buhan ikam nang kawa menjawabakan ini masalah? Karena ya, anak murid ibarataan. Kalau kada ada yang bisa, jar Syekh Muhammad Sulaiman Qurdi, kita tunda sampai esok. Kalau kok esok ada yang jawabakan. Nah, ini guru nang tawadu, kada sok tahu lah. Ini guru na alim tuh kayak itu. Jadi mengakui kelemahannya tuh itu guru na alim kayak itu. Mengguru nang kada alimnya sok tahu terus. Jawab betul tarusan walaupun salah. Napa guru jarang hukumnya gini haram mai loko aja. Kada mau belulukuan, ngarannya haram ya haram. Ya itu boleh ya boleh, kada boleh ya kada boleh. Kada mau nang loko ujungnya itu udah mau. Amunnya dasar kada tahu apa dah aja itu jar datu kasful kada mengurangi pangkat ikam. Ikam alim, ikam jadi guru, ditakuni orang, ikam kada tahu, padah kada tahu, kada mengurangi pangkat ikam. Lah kopang gara-gara ikam bepadah, aku kada tahu, ikam mampi hirang jadi guru, kada. Malah dengan adanya ikam bepadah, aku kada tahu, itu menandakan kesempurnaan ilmu ikam. Di situ berarti ikam sadar, aku nih guru-guru. Wa fauqa kulli dhi ilmin alim. Di atas nang alim masih ada nang alim. Seorang kayak ini alimnya kada dapat. Oh, ada lagi naharat pada seorang. Lalu kada mau sombong jadinya. Nah, inilah sosok Syekh Muhammad Sulaiman Qurdi. Nang dapat jawabakan hak. Sekalinya kada ada nang dapatnya hari itu orang naik. Tapi ternyata malamnya Datuk Kalampayan menyusun tulisan di sebuah kertas. Beliau tuliskan dalil-dalilnya, istinbat ambilan hukumnya. Ni Qur'annya, ni hadisnya, ni perkataan ulamanya. Ditulis oleh Datuk Kalampayan secara lengkap. Esok hari Syekh Muhammad Sulaiman Qurdi menyambung lagi. Adakah di antara buhan ikam nang kawa menjawabkan masalah ini? Jadi ujar Datuk Kalampayan, madahi kekawanan, unjukakan pang kaguru di muka. Kertas itu sampai kepada Syekh Muhammad Sulaiman Qurdi, dibaca oleh Sidin. Masya Allah, ini jawaban luar biasa nih. Mana orangnya aja Sidin? Berdiri ya, Datuk, ngaran dicari bang. Sudah, maju sini, maju. Siapa ikam? Ana Muhammad Arsyad. Min aina? Min Banjar. Al-Banjari. Masyhur akhirnya Al-Banjari. Mulai hari itu Datuk Kalampayan kada dibariakan lagi duduk di belakang. Tapi Datuk Kalampayan disuruh duduk di muka. Karena kealimannya dibanding dengan santri-santri yang lain. Inilah sosok Datuk Kalampayan. Ini guru Sidin diantaranya Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qurdi. Khususon beliau mengambil ilmu kebatinan
beliau mengambilnya kepada Al-Imam Qutbul Aqwan wa Mahbubur Rahman Ali Sya'an Al-Arif Billah Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman. Samman Al-Madani sampai diirit oleh Syekh Samman, sampai Datuk Kalampayan wasil ilallah, diirit oleh Syekh Samman Al-Madani. Kalau kita lihat umur, Syekh Samman umurnya lebih anum daripada Datuk Kalampayan. Datuk Kalampayan lahir 1122, sedangkan Syekh Samman lahir 1132. 10 tahun tatuha Datuk dibanding pengguruan Sidin. Tapi walaupun anom, ilmu Syekh Samman sasah. Ilmu banyak lalu diambil oleh Datuk. Nah, kada memandang umurnya, artinya yang penting ilmunya nang diambil. La tandur man qala walakin undur ma qala. Jangan ikam maitihi orang nang bapandir, tapi itihilah apa nang keluar dari pamandirannya. Itu nang diambil. Sekalipun kuyuk memadahi kita, munnya baik papadahnya, ambil. Jangan mentang-mentang kuyuk nang bapandir dihapak. Ah, kau ni kuyuk tahu apa? Udah awak najis, caung-caung hari-hari ilat julur-julur. Madahi akolah, kunusia, tahukah? Kau na najis tu bisa-bisa. Madahi waraai, di situ ada lubak. Gana lubaknya kau mau laju-laju bisa rabah itu. Jar kuyok neng, wiyak yokai aja. Biar besok ada motor, deng taranjah, takok rabah, ong nya kuyok. Pos liur aja kan. Demase bang aku madahi jar kuyok. Hanleh je nyambini, bujur si kuyok tadi madahi abahmu aja. Nya kuyok gaduhan lalu model paham. Model paham lawan patuanan kayak itu nah. Cuma patuanan ke demase. Itu pang efeknya gara-gara maitihi nang bapandir. Orang itihi isi pamandirannya, mulnya bagus ambil. Ja kuyok jangan diranjah, itu orang. Ini kada masih, Bang. Dipadahi kada masih bisa-bisa seorang. Ngalih hai. Nah, Madinah khususon spesialis mengaji ilmu lawan Datuk apa namanya lawan Syekh Samman Al-Madani sampai apa namanya Datuk Kalampayan ini menjadi seseorang yang dinomorsatukan oleh Syekh Samman. Banyak oleh-oleh Syekh Samman yang kemudian dibawa oleh Datuk ke benua kita. Nah, kayak tongkat pemberian dari Syekh Samman Al-Madani dibawa. Yang lain-lain benda-bendanya dibawa. Itu guru-guru yang lebih tua lebih tahu. Itu dibawa ke sini. Nah, Syekh Samman sayang benar wan Datuk Kalampayan. Kakawanan Sidin waktu mengaji perwakilan dari pulau-pulau besar di Indonesia. Dari Sumatera, Syekh Abdul Somad Palembang. Dari Sulawesi, Syekh Abdul Wahab Bugis. Dari Jawa, Syekh Abdul Rahman Misri, orang Betawi. Datuk Kalampayan dari Pulau Kalimantan. Ada juga kawan Sidin dari negara Thailand, namanya Syekh Daud bin Abdullah Al-Fatani. Orang Patani Thailand. Patani itu mungkin di sana banyak nang begawi bahuma. Lalu digarani Patani mungkin ya lo. Cuma ulun melihat tuh dasar banyak pahumaan di Patani itu. Besar banyak kira-kira jadi di ngarani Patani mungkin orang Indonesia layau ke situ. Karena banyak nang bahuma lalu disama Patani. Nah, Patani gitu. Patani itu jauh tak ke dalam. Kalau pian ziarah ke Thailand itu, ke Patani itu banyak kubah. Tapi kubah kan kayak di wadah kita. Kalau kubah wadah kita kan bagus, betata, ada kembang, ada kain-kainnya. Tapi di sana kada biasa aja. Ada bekubung sedikit, kada tapi tarawat benar kok. Di Patani itu banyak wali-walinya di sana. Mana guru jepian tahu ulun ada kawan song berziarah ke Thailand. Jadi kawan ini memajang di status inya itu na ulun lihati. Masya Allah julun adalah di Thailand wali-wali banyaknya ya di Patani situ. Kayak kawan Datuk Kalampayan tadi nah Syekh Daud bin Abdullah kan ya di Patani. Ada orang tatayan rumah ulun tuh bahari umroh layau ke Thailand. Bulik umroh pesawat ada gangguan. Maka mau kada mau mendarat darurat. Alhamdulillah mendaratnya di Bangkok. Di Thailand. Mendaratnya tuh di situ. Jadi jar Sidin aku kayak orang bungol datang ke Thailand. Hendak belanja duit ke depan, yo orang pakai bet di sana kan mata uangnya. Jaka di Makkah
Payuh aja duit Jokowi ini deh Bapak. Kepada aja mengeluarkan Arab. Ya Syekh, Jokowi, nam jenya. Itu. Paham jenya. Tapi mun di Thailand nggak orang. Jadi jesirin aku nukar banyu. Itu jesirin aku. Oh jurang mojo duit Indonesia nah jurang. Kayak apa aja sih Den? Into. Kayak itu Bang lagi pakai orang ungu aja sih Den aku. Pandir Thailand ya apa? Pandir Thailand. Nah, ulun pun gak ada bisa nuruti. Apa bahasa buan Thailand. Cuma pian bila taka Thailand tuh hati-hati, mau ada berjiarah bujur-bujur. Kapatani, aja langsung, jangan pindah singgah di Bangkok. Bahaya pian. Di Bangkok itu pian mau singgahan, ada kisah Nah, bedadai pinggir jalan. Nah, asa pemilih barangnya nama hendak. Hendak nang BIC, hendak nang kada, hendak nang tinggi, nang rendah, nang apa-apa ini lengkap. Pokoknya mulai A sampai Z lengkap. Tunjuk nah, aku nang ini aja aku bawa dah. Itu aja. Duitnya lagi biar. Bedadai situ, ada kegempangan. Maka murah aja. Kurang aja Bang berkisah lah. Kurang berkisah. Biar kada percaya buka di YouTube tuh. Buka di YouTube ada tuh kisahnya tuh. Guru ini layau tak kasih tuh. Nah, ini kawan-kawan Datuk Kalampayan, mengaji sabarataan nih lawan Syekh Salman, alim barataan, jadi wali barataan. Khususan Datuk Kalampayan. Siapa yang kadang mengenal kewalian beliau? Bahkan dari dulu sampai sekarang sulit mencari tandingannya. Kayak apa? Sulit mencari tandingannya. Nah, macam Datu nih. Uyuh benar. Dicari-cari tandingannya adalah dada. Insya Allah lah pangkat beliau, kealiman beliau tuh luar biasa. Luar biasa benar. Semuanya berkat pendidikan daripada guru-guru beliau. Khususan Syekh Salman Al-Madani. Nah, setelah beliau tuntung mengaji 35 tahun, beliau rapat dengan kekawanan. Jadi keputusan dari kekawanan, kita mengaji lagi ke Mesir. Habis di Mekah, Madinah, minta izin dengan guru Syekh Muhammad Sulaiman Kurdi nih, dipintai izin. Bolehkah kami mengaji ke Mesir? Jawaban Sidin kada usah lagi. Cukup sudah ikam mengaji di Mekah Madinah, bulikan aja. Bulikan ke benua masing-masing. Karena perintah guru wajib. Guru bila hari bulikan. Kesuksesan seorang anak murid terletak pada kepatuhannya pada seorang guru. Bulik Datuk Kalampayan nang kawanan Sidin bulikan. Itu di jalan, di kapal, melewati laut nang luas, tiba-tiba ada orang Belanda bertakun. Jar orang Belanda, Tuan Haji Besar. Nyambat Datuk Kalampayan itu Haji Besar. Kira-kira laut ini berapa kedalamannya? Kan aneh-aneh lo pertanyaan Belanda. Lo pertanyaan nang ya bahasa tuh talalu hungang lah betakon kayak itu tuh. Aneh juga. Apa betakon di banyu laut berapa dalamnya? Apa guna menakon di banyu laut berapa dalamnya? Laluwi ranai dapat dia betakon dalam surutnya itu berapa? Mengaran Belanda. Tatakon nih Datuk Kalampayan. Jadi Datuk Kalampayan dalamnya cuma beberapa kaki. Ada cahaya Belanda. Masa laut na luasnya? Ya, turun nih. Ngarannya Belanda nang hungang tuh bian. Inya kada mau percaya pakai nampandir waramu kada bukti berbicara. Serturun bawa mitiran ke buah laut. Nah, mau ukur sekalinya sambatan Datuk Kalampayan bujur. Nang ini nih pakai kasyaf kah pakai ilmu kah? Kira-kira. Ini pakai ilmu bian. Berarti kealiman Datu tuh luar biasa. Bila laut tuh gayanya nang ke ini, ombaknya nang kayak ke ini, itu dalamnya sekian kedalaman. Beberapa kaki aja kedalamannya. Bila laut tuh nang kayak ke ini keadaannya tuh liwar dalamnya. Itu pakai ilmu pian, bukan pakai kasyaf. Kalau kasyaf tuh sudah tahu benar dah. Ini nang pakai ilmu kawa dibuktikan secara ilmiah. Itu hebatnya Datuk Kalampayan. Itu di Hadramaut ada seorang Habib.
Yang apabila ditakuni masalah alam, beliau menjawab pakai ilmu, bukan pakai kasyaf. Ditakuni orang, Habib nih, Bib, pian tahun ini bercocok tanam apa kada? Jersidin, kada. Kenapa, Bib? Bila tahun ini Jersidin bercocok tanam, pasti gagal panen. Di mana, Bib, pian tahu? Kasyaf ka pian? Kada, Jersidin. Aku pakai ilmu. Alam tuh Jersidin kawa dibaca. Bila keadaan alam nang kayak ke ini, nang kayak ini, penciriannya akan terjadi kayak ini. Itu seberatan sudah ada. Allah Ta'ala maulahakan berataan memiliki tanda. Bila hari itu muro, biasanya hendak hujan. Itu kan ilmu ngarannya. Kebiasaan tuh kayak itu. Walaupun kemudian ujung-ujungnya Allah Ta'ala ampun ketentuan. Cuman ilmiahnya, bila hari muro hendak hujan. Kayak itu tuh modelnya pun Habib tuh. Kayak ini Jersidin, ini pancirian pacang gagal panen. Bila nangka ini pancirian pacang kayak ini. Itu tuh sudah ada, itu pakai ilmu, pian bukan pakai kasyaf. Nah, lalu ulama-ulama kita pancirian di dalam kitab. Bila orang bisi tahilalat di sini, panciriannya nangka ini. Bila bisi tahilalat di alat nang satabul nginto, itu kada apa-apa, atap melanteng kuat. Karena sudah ada pancirian dari Allah Ta'ala, tahilalat di situ. Nah, parik saya, ampun pian betahilalat apa kada? Bilanya betahilalat, lalaki ke bibini ke bila betahilalat di situ kuat. Ada betah lagi pian, bebaya tagatok konslet dah. Nah, hati jangan karena pati beja jamuan itu pancirian sudah. Nah, minta maaf lah. Ada lalakian tuh nang misalnya nih, ini misal lah, jangan padahkan aku macam-macam nah. Ini misal, lalakian tuh bisi cita-cita hendak dapat bibinian nang kayak ini. Aku jar bibini itu nang ketujuh, di dalamnya tuh nang kayak ini. Bibini itu di dalamnya nang kayak ini. Kawalah pian maitihi di dalam tuh. Mun belum menikah tuh. Kawa pakai ilmu. Kawa maitihi bibinian tuh kawa diitihi bila luarnya. Kawa diitihi. Makanya ulun dah tapi wani cangangi bibinian bayi himat. Kalau kopi nama igau tengah malam. Ini ada, tapi ulun kena nyambar sini lah, kena bukan pian ini matang alih. Bebaya jimbah karena sambar kena bah bubar sini. Teh lan wah begini. Wah, ini nak ini dalamnya. Ada bro rahasia perusahaan gitu. Cuman bayangannya ada bila dohirnya area di wajah sini. Bila tak itih nangin tuh nang di dalam tuh kawa dibaca dah. Bujuran banyak. Makanya bibinian tuh nang kada kau dibaca satu nya bermasker, nang kedua bercadar tuh paling kada kau dibaca dah. Makanya bila hendak nikah, hendak berdatang, jalakiannya aku hendak nihan muhamu pas apa col cadar. Jangan mengarasi bercadar. Kalau kau pindah tukar kucing dalam karung marai. Orang hendak nikah tuh hendak nang baik, maka pacol dulu di hadapan calon laki. Nah, amun nang kada bercadar nyaman dibacai biar. Nyaman dibacai. Tinggal maitihe sekali maitihe dapat dah lihat nah. Oh, nang ini. Itu pakai kasyaf kah pakai ilmu kah? Pakai ilmu ya. Bukan pakai kasyaf. Kalau nya kasyaf tuh kan blok langsung melihat. Ini kada bila nang ini bentuknya, nang kayak ini di dalamnya. Itu rumusnya. Ada tuh. Karena bilanya hendak datangi aja. Bawa lakatan, bawa ada usahakan tahun itu sama mauki. Karena penting juga gitu. Pian tuh wajib mengaji ilmu fikih, ilmu tauhid, ilmu tasawuf, karena wajib mengaji ilmu nang itu. Mau bakal ngaji ilmu itu. Lain babnya pian, kami tuan guru wajar mengaji itu. Laku orang betakon kayak itu nah. Guru jar aku nih gambarnya nah. Binian nang ku handaki ini nang ini kah guru nang bagus nang ini kah. Kau aja sini nang kayak apa putungan. Nang ketujuanmu tuh ibaratnya kayak apa?
Oh, nang ini orangnya itu nyaman guru milih akan. Nah itu tuan guru tuh jadi mengaji. Buhan pian dosa, gen mengaji ngento. Ada penting juga bagi buhan pian gitu. Nah, ilmu tuh ada nang usah dituntut. Ada dituntut beritaan, ada nang usah dituntut. Artinya ada penting juga. Nang ilmu tuh gasan pian. Tapi bagi kami penting nang itu. Penting bener. Tertawa. Nyatanya seorang kalau nyaman milih ya lah Pak. Rakongan sakit. Ada. Nah, sampai mana kisahnya tadi? Di laut tadi lah. Kayak itulah Datu Kalampayan. Jadi Masya Allah lah. Si Belanda nih ya kurang ajar lah bahasanya tuh. Betakun tatakunan kayak itu. Membuk dasar mbuk tiakan. Ya hakun turun ke buah laut. Ya itu jurang hungang tuh ya kayak itu tuh. Hakun aja bercabur. Menuruni mau ukur. Nah sama nang kejadian lawan Datu Surgi Mufti Sungai Jingah Banjarmasin. Itu kan Sidin tak ucap waktu majelis, di mana ada banyu di situ ada iwak. Ujar Datu Surgi Mufti deh. Kadang-kadang oleh Belanda. Anu aja Belanda protes ulun. Di mana ada banyu di situ ada iwak. Ada mungkin di buah nior adalah. Kan nior tuh banyu dalamnya. Adalah Dato di dalam nior to iwak. Putik aja sih din niornya. Mun aku mutik akan lagu padahkan mu aku muti. Kau aja mutik seorang dasar putik Belanda. Nyungang tadi aku naik ke atas. Balah seorang bayat tak membalah. Nah iwak pupuyo kalapak-kalapak. Asa penasaran Belanda naikin lagi balah. Ada pulang iwak pupuyo. Hanya percaya di mana ada banyu di situ ada iwak. Itu ucapan Datu Surgi Mufti Sungai Jingah. Makanya ada loko spanduknya di muka. No, bertulisan selamat datang di wisata religi Datu Surgi Mufti. Datu Jamaluddin Surgi Mufti. Tulisannya di bawah, di mana ada air di situ ada ikan. Ada gambar buah nior dan iwak pupuyo gambarnya. Nah, bisa juga bubuhan panitia mau lahakan lah. Itu Masya Allah. Itu karomat Datu lah luar biasa. Di buah nior tuh adakah iwaknya? Dia kata ucapin nang kira-kira di Banyu Kameh adalah juga iwak. Dia kata ucapin di situ rakai pipa atau tidak? Kan rumusnya ampun Datu di mana ada air di situ ada iwak. Untung Belanda nyambat buah nior. Ya, Jakarta sambat nang Banyu juga. Di situ adalah iwak. Kira-kira dasar keluar iwak pupuyo juga situ. Rakai biar dapatnya sinding pupuyo kada gegempangan. Apa yang punya malarak menginto ha? Ada gegempangan rakai. Napa lagi menginto rakai? Biar bungas menginto rakai. Ada payo. Biar sugih menginto rakai. Parah. Sugih jurang duit kau dicari, menangkanya mana menginto kada kau diapa-apai. Ada gegempangan. Ini ucapan seorang wanita tuh jarang ada dusta ya. Pokoknya kalau seorang wanita mengatakan cinta, berarti itu tulus dari hati yang paling dalam. Tidak pernah seorang perempuan mengingkari dengan ucapannya. Kebiasaan. Hanya kajua binian tuh nama dusta. Kebiasaan. Binian tuh kalau sudah jatuh cinta, murni dari hati. Beda dengan laki-laki. Kalau laki-laki mengatakan aku cinta padamu, itu pasti masih ada cinta-cinta yang lain di luar sana. Laki-laki buaya. Itulah laki yang memang kayak itu. Karena kalau dipungkiri, jarang ada lelaki yang setia tuh jarang. Kalau setiap tikungan ada, nah itu mesti rancak bang, maka itu ada. Itu tabiat memang. Kalau buhan pian diulah Allah Ta'ala, cinta itu kayaknya cukup satu. Makanya pian kadang mustahil melihat bibinian tuh imbah mati laki. Jarang belaki. Hakun menyandang, aku masih cinta dengan yang lalu. Itu tidak bisa ditukar cintaku dengan yang lalu. Bagaimanapun yang datang menghampiriku tidak akan sebanding dengan yang lalu. Itulah bibinian. Tapi beda dengan lalakian. Lalakian nih sudah mati bini, sehari, 2 hari, 3 hari itu mulai dah ada sesuatu yang bakawan kan ada lagi.
nang menyediakan macam-macam kadada lagi, mau kada mau pikiran hendak mencari kawan bahasa. Itulah sudah. Tapi bagi perempuan, jangan sampai melarang lakinya hendak babini bahasa. Allah biar misalnya, abahmu lamun bujur-bujur setia, biarpun aku sudah di kalang tanah, jasadku sudah terkalang oleh tanah, tolong pian jangan membawa wanita lain ke dalam rumah. Bah, nyalake banget nih sumpahnya. Karena pecang kau bahagia laki itu pian. Bu ibu perlu diketahui, semakin cepat laki pian kawin, makin nyaman pian di dalam kubur. Bu ibu, bila pian sudah mati itu, ini pian sudah mati kisahnya. Bila bibini itu sudah mati, lakinya cepat kawin, maka makin bahagianya dalam kubur. Berkat lakinya cepat kawin. Beda urusannya dengan di dunia nih. Cepat-cepat kawin, maka semakin menderita itu hati wanita. Kebanyakan. Tapi ada juga orang yang kada menderita, artinya besar pian namun hendak kawin, silahkan tinggal tunjuk. Tinggal tunjuk lagi pian. Ya, Pak, ini habis tutol tangan. Kan nyaman kada bertunjuk nah, ya apalagi kada kakan nah. Bisa mengawai-ngawai. Ini kada ada ya, Pak. Kalau dikawai-kawai lagi nah. Layau nih. Orang geus manu tunjuk jurang nah gitu. Ya Allah ya Rabbana. Mana kisahnya tadi? Nang kisah nang iwak pupuyo keluar di sini tadi. Kan musawat gitu keluar rakai itu, Bang. Ada kawal fungsi lagi biar aduh, hayo kada pakai ngintu hidup mati biar ada nampak rasa lagi. Hanya syukur pian salah satu nikmat yang wajib pian syukuri pian beisi itu. Wajib pian syukuri. Dan itu tuh Masya Allah lah bukti kekuasaan Allah. Kadang-kadang inya berenai. Karena suatu-watunya bata jeli hidup. Dan itu tuh otomatis. Tanpa bisa mengalihi kita. Andaikan inya caget berumuran. Apa berjalan? Makanya caget nak bercaget berumuran gitu berjalan lah. Ayo nak kayak itu. Ada nyaman biar. Adanya. Jangan padahkan lanji bola. Pandang sisi positifnya boy. Kita nih berkat lanji menjadi ada di sini. Jangan ada nang lanji ada. Wah guru ini jenapa apa-apa. Udah abah umat tuh ada Pak. Lalu kita nih ada. Yo mau kada mama abah keluar di mana? Pohon binjai. Berkat abah umam. Makanya lalu kita nih bila dengar kisah nang kayak itu lakas nyambung. Dasar situ juga asal usulnya. Lalu model kayak koneksinya tuh lekas 5G. Oh, ada lagi 4G, 5G dah. 5G saking lajunya internetnya tuh nah. Shit kayak tuh bila ada aja tak dengar kisah dikit jangan kawan nyambung ke situ langsung tuh. Tak ingat nang kayak itu tuh. Itulah manusia. Allah. Kadang-kadang berenainya diam di dalam mahalwat. Iya. Karena kadang-kadang dapat sentuhan dari sentuhan apa gitu. Nyut gitu. Ada waktunya. Dan itu syukur benar pian. Inya kadang beri supan lawan kita. Maka bila di tengah orang bisa benar. Nah, bagaimana belintok kayaknya. Bila di tengah orang. Pasrahatan berduaan cegat aja. Sudah kataguran bagaimana belamah itu. Untung benar toh. Tuh luar biasa rahasianya di situ tuh. Ada bising itu syukuri. Mun kada ada yang naudzubillah min dzalik. Naudzubillah. Bo. Ibu. Kira-kira mun lalaki kada pakai nginto hendak lah pian. Ini pertanyaannya aneh-aneh guru ini jar. Bo, jawab jujur, Bo. Mun lalaki kada pakai nginto hendak kada biar mambil lagi. Nah. Lagi. Ada tahan lagi deh. Itu barang bukti ngarapnya. Jabinian kade, jabinian. Nah, itu tuh, nah orang kada ada berjual tuh, itu tuh. Udah, kembali ke pembahasan. Jauh layau. Sikit gini. Sampailah Datuk Kalampayan ke Jakarta.
Lalu di Jakarta itu si Den kada. Kalau kita ke Jakarta apa ada? Nah dicari cari mall, mencari hiburan-hiburan. Datu kada. Selama di Jakarta, Datu berdakwah dan meninggalkan jasa yang luar biasa. Apa jasanya beliau? Di antaranya beliau membetulkan arah kiblat masjid yang tersalah. Beberapa masjid, termasuk di antaranya Masjid Jembatan 5. Masjid Jembatan 5 itu kalau zaman penjajahan Belanda ke Jepang itu dipimpin oleh tutuhannya Guru Mansur. Guru Mansur itu kai atau datu oleh Ustadz Yusuf Mansur. Guru Mansur. Itu Masjid Jembatan 5. Itu di masjid sampai wayah ini bertulisan di mihrabnya, bertulisan arah kiblat masjid ke kanan 25 derajat oleh Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari pada tanggal sekian, bulan sekian, tahun sekian. Itu sampai wahini bertulisan. Ini jasa datu membujurkan arah kiblat. Kujur ke itu asalnya kiblat, lalu diserong ke kanan 25 derajat. Protes orang, pian jurang ma'alih kiblat, mana dalilnya? Jadi ujar datu, karena bahari alat-alat kedada, maka datu mengancang tangan jubah beliau. Dikancang, maka di halapatan jubah itu kelihatan live streaming Makkatul Mukarramah. Kelihatan Baitullah. Orang berataan melihat itu Baitullah. Dasar salah kiblat kita bahari. Hanya percaya orang. Yo kita bang, kawalah kayak itu. Dah kawa, angkat tangan kayak ini. Bulu katiak, waram jarang ngau. Lain urusannya. Dan tuh kalampayan kelihatan arah kiblat. Ka'bah langsung melihat, ya Allah. Kita di sini kan sembahyang menghadap jihad ngarannya. Menghadap jihad kiblat. Tapi kalau orang di Masjidil Haram itu menghadap ain kiblat. Ainnya langsung, makanya di sana sapnya betul berbulat. Kemana karena menghadap yang belakangi, yang belakangi tinjak askar wara. Sembahyang malah lain beda orang. Nyaman kalau sembahyang di sana. No, Allah Akbar. Melihat Ka'bah di hadapan yo, melihat nyamannya kayak itu nah. Kada betah luput lagi arah kiblat. Gimana kamu ampar sajadah karena tarusa. Nah, gimana nyaman tuh dasar di bawah lah. Di bawah nyaman benar. Parak lawan Ka'bahnya tuh nyaman benar di situ. Nah, nyatanya nyaman tawab lakas tuntong. Coba naik karangkapna nomor 3 tuh. Bah, tuntong orang 7 awahnya 2 ulihan berputar. Uyuh di atas tuh, hendak patah pinggang pian nalahkan 7. Ada gambangan baca mulut habsi 2 kali putaran aja tuntong. Mulut habsi sebukuan 2 kali putaran aja tuntong. Nang di atas, mun di bawah tawa, di bawah terus tumat aja tuntong. Nyaman di bawah no, tawab di bawah nyamannya ya Allah. Nyaman leh. Pas pertama melihat Ka'bah tuh nangis apa kada? Mun hahanyaran. Nangis tapi bebaya. Bebaya aja nangisnya. Mun parasa ulun lebih harap di Madinah magnetnya daripada di Mekah. Kalau di Madinah tuh sanggup maulah besisigan biar. Pas hanya melihat nang watil kal kubbatul khadara wa fiha nabiyyun nuruhu yajlul ghayahib. Itu ada orang bahari itu. Orang bahari mulutan diba kayak itu. Salatullahi ma. Orang baharinya. Mic-nya ada dan bihonya bahari. Kucur suara. Syuting ini bahukan bertiga. Menyaring-nyaring suara orang bahari. Orang suara nyaring itu ciri pakakas ganal aja. Ujar. Lah ya Allah. Ujar. Kamu udah tahu dalam kitab ada ngomong itu. Ujar. Karena dia ujar. Mau bener nih deh. Sikir gila nggak mau bener deh. Ya. Para saulun kuat di Madinah bang magnetnya biar. Mun di Madinah tuh dasar, hanya melihat kubah hijau itu aja sudah kayak itu, besisigan. Tapi kalau di Makkah melihat Baitullah, imbah titik banyak mata, setitik 2 titik, ampe. Kada tapi nang marawan banget hati. Tapi kalau di Madinah, wih marawan benar. Karena sentuhan pribadi Rasulullah tuh ada di situ. Lalu kuat benar ya. Ya munnya orang ke Makkah, ke Madinah kada bisa nangis tuh dasar karas benar hati berarti manusia. Ya mau datang ke beberapa kalinya mungkinlah kada nangis. Ini yang pertama kali.
pertama kali melihat Mekah Madinah, kada nangis. Sadang karasnya hati orang tuh. Nangislah jurang pas ikam jirah ke makam Nabi. Ade aku biasa aja. Ukur kucing-kucing ya aku. Kenapa bisa? Maka kayak itu. Anu aja lucu, jadi higa kunusianya hirang banget aja. Orang aja di wadah. Mual bener tulak kesana orang bisa berarti. Makanya nah hirang orangnya geno-geno aja. Bau pelawaknya. Ngintolnya disambati mual bener. Aduh, hai. Kira-kira tuh berjalan laju menang kurang anu awak gipaknya tanpa tenggian. Aduh kempengan itu. Allah ya Rabb, kita orang Indonesia halus banget. Allah, dasar halus orang Indonesia. Tulak ke sana asa kayak apakah awak halus banget. Tapi ada orang Indonesia yang kadang-kadang diangkat. Bahari itu pas sidin duduk iktikaf di Masjidil Haram sambil mencangangi Baitullah, tuntung tawaf sidin anu berdoa di multazam sembahyang sunat lalu duduk sidin mencangangi Baitullah. Rupa-rupanya ada nang hendak ma'alih sidin. Ini tuan guru nih, alim, pengasuh pondok pesantren, orangnya halus ya. Halus. Sudah meninggal beliau. Halus orangnya, dasar halus banget. Mun lawan ulun nih kira-kira tak tinggi ulun. Halus orangnya, pengasuh pondok, duduk sidin. Mau bergerak. Kadang mau bergerak sampai diangkat buhannya, kadang kau tak angkat, berikit awak sidin. Marasa nang kayak itu digutak-gutak ada kawak aja buhannya buang waktu orang biarkan ya lagi sini duduk situ. Alhamdulillah Kalsel punya tuan guru semacam itu hebat. Awak sidin berikit ada kau dialih kurang mana yuk hendaklah kita mengaji ilmu itu juga yuk berikit nah kalau diangkat ternyata guring orangnya guring orang belikan dayanya sorangan berikit duduk di tihang taruk nah, karena balihan hanya tuh guring. Beliur besi ya pulang. Masyarakat bisa juga kayak itu rajin. Oh, tersadar kawan. Oh, Nabi salam alaikum tersadar. Kaliur apa gitu. Orang duduk aja kawan. Duduk ya. Wah, takipek. Apa aja kawan lambatnya. Rasulullah datang. Mau kawan. Wow, benar siang. Tapi mau nangka itu jangan jadi mainan lah. Bila mau berdusta atas nama Rasulullah, hati-hati neraka mahadang man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar kata Nabi. Siapa berdusta atas namaku siap-siap masuk neraka. Itu tuh Rasulullah jadi datang padahal kan ada. Nah, hati-hati. Nauzubillahi min dzalik. Nah, akhirnya setelah di Jakarta Datu Bulik ke Banua mengajarkan ilmu melewati lisan dan tulisan. Sering disaksikan Datu Tulak Kabanjar Tarabang. Mulai dalam pagar di rumah sidin terbang Tulak Kabanjar. Nyaman, transportasi udara itu kan ada macetnya. Kalau pakai mobil bisa macet. Itu pun harus dikawal oleh Armus. Kalau kan dikawal, kenapa? Pasana Armus mengawal menuju ke Puas. Dikawal, hanya kawal laju. Jika masih akan seorang, bener orang tahu. Tapi jalan udara pian kada ada macetnya. Makanya doakan mudah-mudahan ulun kawan ukar helikopter. Jadi nyaman. Kawaka guru Jepah Haji Tomat datang wah ini juga Tomat helikopter. Di mana guru jadi kapuas nih turun. Masalah turun gampang. Puruk bulang bejubah betali lagi turun oleh helikopter bah. Ada apanya? Kan usah mikirkan kayak itu. Kayak tentara atau bang turun gitu. Yang penting ada bis helikopter nyaman. Guru Mahmud ke Mahiau ke Balikpapan kan nyaman. Guru kawakah ke Balikpapan wah ini juga oke terbang ke Balikpapan kan kayak itu nyaman. Nyaman be helikopter. Nah, berapa yuk harga helikopter yuk? Berapa M yuk harganya? Dan ada nang paham. Dan ada nang paham. Mau helikopter tuh lalabihan diunjuk ke guru sebu buting kan. Nyaman juga sih, dan gesan berdakwah juga, kada gesan kemana-mana. Kalau pang helikopter bawa jablay kan, helikopter ini gesan mendatangi jamaah kayak itu nah. Ini nang tapan desak tuh narancak nang kayak itu kalau lawan hadangi. Nah sakira jangan panjang pohon bulu lagi, mudahan nah dapat helikopter. Itu,
Oh nyaman juga helikopter masuk. Nah, oi, Pak. Pance kah rabah tabalik. Pak salon. Kompe hayang bahana. Namanya. Oh lah ya. Nah, sambar helikopter tadi, Bang. Karena baling-balingnya berarti itu. Oi, jebinian serentak, bungasnya kayak itu suara lah, paduan suara. Paduan suara. Ngalih cari nang tapi imbai gitu. Allah. Berdakwah sidin ke Banua dan kemudian mencetak banyak anak-anak beliau yang jadi khalifah. Sukses, ada yang cucunya jadi mufti, ada yang jadi qadhi, macam-macam. Alhamdulillah, berkat jerih payah beliau sampai kita orang-orang Kalimantan ini mendapatkan sentuhan luar biasa, khususan berkat jasanya Datuk Kalampayang. Masya Allah, jasa dan kadakawa dilupakan sepanjang masa. Akhirnya sebelum meninggal dunia Datuk Kalampayang mengalami sakit. Beliau pun meninggal dunia pada malam Selasa bainal maghrib wal isya pada tanggal 6 Syawal. Umur beliau 105 tahun. 105 tahun beliau meninggal dunia, meninggalkan anak 30 orang, cucu sampai ke buyut, totalnya 114 orang. Itu yang ditinggalkan oleh Datuk, dan semuanya didoakan oleh Datuk anak cucunya jadi alim, jadi zahid, berilmu dan kada cinta dunia. Inilah sosok Datuk Kalampayang. Beruntung kita orang-orang Kalimantan dihadiahi oleh Allah sosok seperti Datuk Kalampayang. Mudah-mudahan berkat Datuk Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita. Berkat Datuk Kalampayang Allah Ta'ala menutupikan keaiban kita. Berkat Datuk Kalampayang mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan umur kita dalam ketaatan. Allah Ta'ala sehatkan badan kita. Allah Ta'ala buat kita rajin taat beribadah. Mudah-mudahan berkat Datuk Kalampayang hajat-hajat kita kabul. Hajat dunia maupun hajat akhirat. Mobil khusus hajatnya tuan rumah. Mudah-mudahan berkat Datuk Kalampayang Allah anugerahkan kita anak cucu yang saleh-salehah. Berkat Datuk Kalampayang mudah-mudahan kita bertahan selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Inilah yang ulun sampaikan, dan kemudian diumumkan majelis bulan depan andakannya masih tetap malam Sabtu. Andakannya masih tetap malam Sabtu. Mana nih? Nah tapi gak ada tanggalnya, nah hanya madahin nah. Karena insya Allah dihabarkan tanggalnya lewat medsos lah, lewat habar bin habar lewat HP, dan insya Allah nanti dipajang oleh panitia tanggal berapa. Insya Allah tetap malam Sabtu dulu bulan depan, tapi setelah malam Sabtu itu rutinannya. Kayaknya tuh malam Rabu di per bulannya. Insya Allah kitab yang dibaca untuk pertama ini kita akan mengambil berkat mengkhatamkan atau mengkaji kitab yang membahas spesial riwayat hidup Siti Khadijah. Itu yang memiliki kitab, cetakan Raudatul Anwar Kampung Melayu, silahkan dibawa. Insya Allah kitab itu yang akan kita baca, yang akan kita pelajari di sini untuk tahap pertama ini. Insya Allah kitab itu yang akan kita bahas, karena di dalamnya ada mengandung pelajaran-pelajaran yang sangat-sangat berharga. Itulah yang belum sampaikan. Minta ridho, minta halal, mudah-mudahan bisa dipahami, dan mudah-mudahan kita bertahan akan datang. Terima kasih sekali lagi. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.